Nan dam cio hna maw? 2026 Nauhawng ni 16 thawngpang thar rak ngai ti ding in kan in sawm ṭhan hna. Maingun Ṭhabor ka si. Chin hriamtlai phukomh nih Lungbang khuapawng SSPC ralkap umhmun khuarnak pakhat an lak. Meithal zun 11 an lak chih. Chinram Falam khuapi lak ṭhan dingah rallam sial in a rak kaimi SSPC ralkap pawl nih Lungbang khuapawng i umhmun a khuarmi sakhan pakhat cu Chin National Army CNA tal in Chin hriamtlai phukomh nih luhhnawh in an kah i an lak khawh kong ralhmai thonglaknak hrampi nih Lungmali Post ah an chim. February ni 14 deilei suimilam pakhat tluk ah khan Falam khuapi lak ṭhan dingah January ni 20 ni i Kali khuapi in a rak kaimi SSPC ralkap pawl nih Lungbang le Tuphei khuakar i umhmun an khuarnak sakhan pakhat cu Chin hriamtlai phukomh nih luhhnawh in an kah caah tlamtling tein an lak khawh tiah kan theih. Zanṭim hnu ah khan anmah SSPC ralkap pawl nih rallam an rak sial hmasa. Voili tiang an rak kan fuh caah kan kah ve hna. Cun umhmun an khuarnak sakhan pakhat tiang luhhnawh in kan kah hna i Bawipa thawng in tlamtling tein kan lak khawh. SSPC ralkap lei hi a thimi le hliamhma tuarmi an tam ngai nain an milu zat tu cu dikthlir in chim awk a ṭha rih lo. Cu pinah SSPC ralkap pawl sin in meithal zun 11 le hriamthil zeimawzat zong kan lak chih khawh tiah ralhmai thonglaknak hrampi pakhat nih Lungmali Post ah a chim. Falam khuapi lak ṭhan dingah SSPC ralkap nih hmunthum in rallam an sial i thil hriamtlai phukomh nih pehzulh in an kah peng hna caah SSPC ralkap pawl cu hmai an fong kho lo. Cucaah SSPC ralkap nih drone vanlawng le hriamngan kahdohnak zong biatak tein an tuah chih tiah theih a si. Falam peng Var tiva kam kahdohnak ah Chin hriamtlai phukomh nih hriamngan kuan 100 leng an lak. Chinram Falam khuapi lak ṭhan dingah rallam sial in a rak kai cuahmahmi SSPC ralkap pawl cu Chin National Army CNA tal in Chin hriamtlai phukomh nih pehzul in an kah hna i SSPC ralkap pawl nih Var tiva Manipur tiva pawng ah an thuhtakmi hriamngan kuan 100 leng tel in hriamnam tam ngai zong Chin hriamtlai phukomh nih an lak khawh kong ralhmai thonglaknak hrampi nih Lungmali Post ah fehter in an chim. February ni 33 ah khan rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu Chin hriamtlai phukomh nih pehzul in an kah hna. Cu hnu ah kahdohnak a chuahnak phun pawl cu Chin hriamtlai phukomh nih zohfelnak an tuah lio ah SSPC ralkap nih an thuhtakmi hriamnam tam ngai an lak hi a si tiah kan theih. Kahdohnak a chuahnak hmun zeimawzat cu zohfelnak kan va tuah i Var tiva kam ah SSPC ralkap pawl nih an thuhtakmi 120 mm kuantal in hriamngan kuan 100 leng kan lak. Zohfelnak kan tuah lio ah hin SSPC ralkap nih Lente khua le a pawngkam ah drone in voi sarih tiang bomb an thlak nain Bawipa thawng in kanmah lei kan him tiah ralhmai thonglaknak hrampi pakhat nih Lungmali Post ah fianternak a tuah. Chin hriamtlai phukomh nih hriamngan an lakmi pawl cu 120 mm hriamngan kuan pawl, 122 mm hriamngan kuan pawl, RPG kuan pawl, 84 mm hriamngan kuan pawl, drone pawl, 60 mm hriamngan kuan pawl, 81 mm hriamngan kuan pawl le 80 mm hriamngan kuan pawl tiin a dihlak fonh 100 leng a si tiah ralhmai thonglaknak hrampi sin in kan theih. Mindat peng ah ni hra leng a tlaumi kum 12 ngakchia nu dam tein an hmuh ṭhan cang. Chinram thlanglei Mindat peng number 2 Circle hmunram chung i a ummi Mashinglo khua ah ni hra leng a tlaumi kum 12 ngakchia nu pakhat cu February ni 12 ah khan dam tein an hmuh ṭhan kong tualchungmi nih February ni 33 ah an chim. A tlaumi ngakchia nu hi Pu Thang Ning Ling le Pi Ngai Man i an fanu Nu Ling khi kum 12 a si i a luancia February ni 2 ah khan lo an kalnak ah Mishinglo khua in meng 12 hrawng aa hlatnak hmun ah a tlau. Cu hnu ah ni 10 leng a rauh hnu February ni 12 ah khan Chinram Magway ramri ah dam tein an hmuh ṭhan tiah theih a si. Dam tein an hmuh ṭhan cang. Inn a phakka ah khan cun ṭihphannak ruangah a ṭap nain a ṭha ngai cang ko tiah Mashinglo khuami nu pakhat nih The Minda Post ah a chim. Mizoram ah kumtlinglo nu tlaihhrem timh ruangah Chin ralzaam pa pakhat an tlaih. India ram Mizoram ramkulh Champhai pengkomh ah kumtlinglo nu ngakchia pakhat tlaihhrem a timtu Chin ralzaam pa pakhat cu ṭuanvo ngeitu palik nih an tlaih kong Mizoram tualchung thawngzamhnak nih an langhter. A luancia January ni 18 ah khan Chinram Falam peng chung in Mizoram ramkulh Champhai pengkomh Kanan sang ah ralzaam in aa dormi Pu Thawm Lian kum 30 nih kumtlinglo nu ngakchia tlaihhrem a timh tiah theih a si. Chinmi Pu Thawng Lian nih lamcung i cycle aa cit liomi nu ngakchia kum kumi cu changreu kan cawkpiak lai tiin a lem i innchung pakhat ah a luhpi. Cu lioah anmah a hmutu hna nu i a hawinu pakhat zong innchung ah a luhpi ṭhan i a tuaitam tiah an langhter. Cu hnu ah kum kumi nu ngakchia cu hmundang ah a kalpi ṭhan i tlaihhrem a timh nain a zaam manh. Cu hnu ah hringtu a nu nih ṭuanvo ngeitu palik sinah report-nak a tuah i an rak tlaih tiah theih a si. Sangchung hruaitu phu hna le phu dangdang zatlang hruaitu hna nih thilsual tuahtu cu fakpi in dantatnak pek dingah nawlnak zong an tuah. Cu pinah thilsual tuahtu a cohlangtu inn-ngeitu Ungmang Lian Kara le a chungkhar hna zong Kanan sang chungin an ṭhawl hna tiah theih a si. Kukhan khuapi ah TNLA le MNDAA kar ah buainak a chuak i tualchung mi lungrethei ngai in an um. Kokang ralkap MNDAA nih an humhaknak hmunram chungah an thanhmi Shan ramkulh chaklei Kukhan khuapi ah Ṭaang ralkap TNLA le MNDAA kar ah buaibainak a chuak i tualchung mi hna cu lungrethei ngai in an um kong Shan ramkulh thonglaknak hrampi nih an chim. February ni 13 zan ah khan Kukhan khuapi i MNDAA nih CCTV an bunhmi pawl le MNDAA zung pawl cu TNLA ralkap thazaang tam ngai nih an hrawh hna ruangah kaphnih kar buaibainak a chuak tiah theih a si. TNLA ralkap hi an thazaang a tam ngai i Ramonge khuapi in MNDAA ralkap thazaang tam ngai cu mawṭaw in an rak tlum ve. Zasuimilam 11 hrawng ah khan meithal puahkeh thawng theih a si i tlawmpal ah a dai ṭhan. Kaphnih hruaitu pawl ceihmainak an ngei lio i a si lai ti kan zumh. Cun MNDAA ralkap cheukhat hrem an tonnak video pawl zong social media ah a tam ngai nain a dikmi a si le si lo fehternak a um rih lo. Tualchung mi hna cu kaphnih kar kahdohnak a chuak sual lai ti an phang i lungrethei ngai in kan um ko hna tiah tualchung mi le Shan ramkulh thonglaknak hrampi nih cun People Spring ah an chim. Cu bantuk ṭhiam in a liamcia 2024 kum May ni 16 zongah khan MNDAA ralkap nih chawletnak i an hmanmi mawṭaw pakhat cu TNLA ralkap nih an gate ah an rak tlaih i Kukhain khuapi in MNDAA ralkap pawl nih mawṭaw pakhat in an va fuh hna caah kaphnih kar buaibainak fak ngai in a rak chuak tiah theih a si. Kukhain khuapi cu 1027 operation lio ah khan MNDAA le TNLA fonh in ṭangṭi phu hna nih kahdo in an rak lakmi a si. A liamcia 2025 kum dongh lai ah khan Tuluk tawlrelpinak in SSPC ralkap le MNDAA, SSPC ralkap le TNLA cu kahdaihnak an ser cang i hnatlaknak minsen an thut cang pinah TNLA le MNDAA nih khuapi an lakmi cheukhat zong SSPC ralkap sin ah an ap ṭhan hna. Cu hnu ah atu bantuk in TNLA le MNDAA kar ah buainak a chuah ṭhan hi a si. Tachileik khuapi ah nu pakhat nih fa hrin i zunput ah a hlonh. Shan ramkulh nichuahlei Tachileik khuapi chungah nu pakhat nih fa hrin i zunput ah a hlonh kong Tachileik khuapi mi nih an chim. February ni 13 zinglei suimilam 11 tluk ah khan Tachileik khuapi Hawleih sang datsi pamhnak dawr i zunput chungah ngakchia chuakmi an hlonh tiah theih a si. Ngakchia cu siizung an kalpi lio ah a cawmtu ding nih a lak tiah thil sining theitu Tachileik khuapi mi pa pakhat nih a chim. Cu hnu ah ngakchia cu Tachileik khuapi ah hrambunhmi mibu bawmhnak phu pakhat nih an lak i sizung ah an kalpi. Ngakchia a hringtu le hlonhtu nu hi ahodah a si timi kan thei lo i a hrinmi ngakchia hi pa a si tiah a chim chap. Aunglam peng ah SSPC armor motor pakhat an kah i major pakhat tal in minung pathum an thi. Magway ramṭhen Aunglam peng ah SSPC ralkap armor motor pakhat cu tualchung hriamtlai phu nih an kah i Kapasa pariat chungin major pakhat tal in minung pathum an thih kong Zakua pahnih Battalion Company pathum Tlangruanchi Company in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. A luancia February ni 11 zinglei suimilam 10 hrawng ah khan Aunglam peng Golden Jubilee Hall in armor motor pakhat he a rak chuakmi SSPC ralkap thazaang 30 hrawng cu Mokang le Ṭiangbawi khuakar ah tualchung hriamtlai phu nih an kah tiah theih si. Cu kahdohnak caan chungah Kapasa pariat in major pakhat tal in SSPC ralkap pathum hmunril ah an thi i minung panga leng nih hliam an tuar. Cu kahdohnak hmun in tualchung hriamtlai ṭangṭi phulei him tein hnu an kir kho tiah Sakua pahnih Battalion Company pathum Ṭaungrinchi Company in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cu kahdohnak cu Naypyidaw Headquarter Strategy 17, Number 902 Battalion, Number 804 Battalion, Aunglan PDF le Tayap pengkomh Number 1 Battalion ṭangṭi phu hna nih an kalpi tiah theih si. Kanmah khuapi palik sakhan in rallam sial ah a chuakmi SSPC an kah hna i minung pathum an thi. Sagaing ramṭhen Kanmah khuapi palik sakhan in rallam sial ah a rak chuakmi SSPC ralkap pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an kah hna i minung pathum an thih kong Angiadaung thawngthanhnak le information in Ko Shai nih a chim. A luancia February ni 11 zinglei suimilam 6 hrawng ah khan Kanmah khuapi palik sakhan in a rak chuak i kanmah chawdawr ah tualchungmi thilri a firtu SSPC ralkap thazaang 200 hrawng cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih rak bawh in an kah hna. Kaphnih kar minute 45 tluk kahdohnak a chuak i SSPC ralkap pathum an thi. Cu pinah a dang hliamhma tuarmi an um i tualchung hriamtlai phu lei an him tiah theih si. Rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu kanmah khuapi palik sakhan le fimcawnnak sianginn i umhmun khuarmi hna he i fonh in an rak chuak i kanmah khuapi chawdawr pawng ah kan i kap. SSPC ralkap sinin hriamnam kan lakmi a um lo. SSPC ralkap pawl cu Yaungchiping khua Pyusawhti sakhan ah an um rih tiah Angiadrang thawngthanhnak le information in Ko Shai nih a chim. Cu kahdohnak cu Angiadrang People Defense Force ABSDF number 3 Kawlum, Kanmah Phukomh PC Kawlum, Magway PDF le ṭangṭi phufonh dang hna nih an kalpi tiah theih si. Taungji peng ah mawṭaw a zuartu pa pahnih mawṭaw cawtu nih namte in a sawh hna i minung pakhat a thi. SSPC ralkap humhakmi Shan-Taung Taungji peng Itaya khuapi ah mawṭaw zuartu unau hna pahnih cu mawṭaw cawtu pa nih namte in a sawh hna caah a nau a thi i a u nih hliamhma tuar kong theih a si. February ni 14 zinglei suimilam 9 hrawng ah khan mawṭaw cawtu pa nih unau hna pahnih cu tangka kan pek hna lai tiin Etaya khuapi hotel ah a kalpi hna i lamcan cio ah namte in a sawh hna tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Etaya khuapi ah mawṭaw a rak zoh i zinglei ahcun mah hi ka lak lai, tangka kan pek hna lai tiin hotel ah a kalpi hna i lamcan cio an phanh ah namte in a sawh hna tiah an langhter. Namte sawh a tongmi hna pahnih hi Etaya khuapi ummi an si i namte sawhnak ruangah a nau deuh a thi i a u nih hliamhma a tuar. Thilsual tuahtu pa cu ṭuanvo ngeitu palik nih an tlaih cang tiah theih si. Cu bantuk ṭhiam in liamcia 2024 October ni 18 zanlei suimilam 5 hrawng zongah khan Chin ramkulh chaklei Laisho khuapi number 10 sang lamṭhen ah pa pakhat le nu pakhat nih mawṭaw kan cawk lai tiin an hneksak i an zampi tiah theih a si.